Канашри автоагрегат завочӗ хулари чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Иртнӗ ҫулсенче унта лару-тӑру ансатах пулман. Автобус завочӗсем импорт пайсем ҫине куҫнӑран саккассем чакнӑ. Ют ҫӗршыв таварӗ ӳснӗрен тата ҫӗршыв политики улшӑннӑран Канашри завода аталантарма май пур халӗ. Ҫакӑн пирки газ компанийӗн ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Канашри автоагрегат завочӗ газ компанисен ушкӑнне кӗрет. Кунта автобуссемпе автотрактор прицепӗсен пайӗсене тӑваҫҫӗ. Ытларах ПАЗ, ЛиАЗ тата КВЗ автобусӗсем валли. Павловскри автобус завочӗ хӑй хаклӑха чакарас тӗллевпе автобус тӗнӗлӗсене Канашра мар, Чулхулара тума йышӑннӑ. Производство калӑпӑшӗ 10% чакӗ. Анчах ҫынсене ӗҫсӗр хӑварасшӑн мар. Иртнӗ ҫул та заводшӑн ҫӑмӑл пулман. Анчах 70 миллионлӑх хушма саккассем тупма май килнӗ. Завод производство хӑватне чакарасшӑн мар, ҫавӑнпа та ларура малашнехи тӗллевсем пирки калаҫрӗҫ. Кунта газ ушкӑн валли йывӑр мостсем кӑларасси пирки калаҫусем пыраҫҫӗ. Аталану стратегине газ ушкӑн пуҫлӑхӗсем патне ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫитерӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр газ завод хӑш-пӗр автомобиль двигателӗсен кронштейнӗсене тума пуҫланӑ. Анчах предприяти республикӑран та пулӑшу кӗтет. Калӑпӑр, энергипе ҫӑмӑллӑхлӑ майпа тивӗҫтерме ыйтаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑпа пӗрле бизнеса аталантармалли программӑсене хутшӑнма хирӗҫ мар. Ларура ҫавӑн пекех газ компанипе республикӑри ытти предприяти хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки те калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, Элара спидометрсем, Строймаш е Чапаев ячӗллӗ завод резина хатӗрсем, клапансемпе манжетсем сӗнме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.